Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Ruprian sw bammei, puipu sw bammei, ganvchu ganvthauh sw bammei, khatni Khristianmei nunc guay ta Ravguangc ruina suaihiamloumei sw diu. Asei tuang chuina kanhei tangmei nungmei ching khou hei, Sunday khou hei, ai na theme swna Sacrifice, Suffering and Love twna salou ni the. Thai gay khang, nu gay khang sa khou tu ti thu, kai tuang phuakmei pak thu, kat patlou nimei, ryanra khanglou nimei, khatni nzianlou nimei twna ai rui salou ni the. Nang ai tuang panty khou nzianmei nunc guay de. Nang ai khatni maansei akhat ruina kat patlou kan the twna chaengding dinglou kan e thei, ryanra zaeng simei sw khru guang e. Nzianmei twmei hei ryanra zaeng simei bam khou ti nai e twmei tei nang ai tuang panty khou laa tow e. Kumpui zaeng khou ruina asei tuang reading, first reading, second reading khatni gospel khou hei mei tuang theme hei nai e twna ai rui salou ni e. First reading khou Jeremia tuang bu khou rui nang ai ruina nuh tow the. Jeremia ta hei Ravguangc ruina kaw the, Jeremia gang tho, nang hei amaansei sw tho, atuang latkaeng gaymei, atuang gaymei lat ta sa ta cho sam ganv khou kamei rui oi, na kamei rui dawna, asei Ravguangc tuang lat kamei rui dinc thau the, asei tuang reading tuang latbam tu tukum bo. Kamei ruina kum dinc thau pi ganv khou hei, meic zakmei bam, sa kasiloumei bam, ryanramei bam, suffering twmei tei kamei rui laa tow khwan e. Laughing stock, nuiloumei bam. Kumna kamei rui Ravguangc khou sa khwan e, Ravguangc le, nang rui ai ta nuaclou the. Kumna ai rui sa patpui kathuic hei lungpuam zauczihmei tuang lat rana sa pat the. Kumpui zaeng khou ruina asei khou ruina thu, nang zanc ta khou ruina ai lat sa dat lak khe twna kamei hei kalungning dingna bam khwan e. Kummei cho ta khou sin tho. Kamei rui kum sa pat khwan sin tho, kalungning khou, kapumc khou, kazei khou, karau khou, meic buang daihmei ruina teina bam kumna kamei hei khaeng ngam mana bam khwan e. Ravguangc lat tei sa patloumei the, kamei rui bam kei thui ngam mana bam khwan e. Kumna nang ai tuang panty khou laa towmei twmei khou thu tabui cho tw e thu, Jeremia ruina gaymei tuang latsa sazihpui zaeng khou ruina kamei hei ryanra e. Kummei cho tiki kamei Ravguangc ta thu nzian de re. Nang ai tuang panty khou Ravguangc ta nzian e tw e thu, sumei ryanramei bam nai puni. Nang ai rui ganv khat ta nzian e tw e thu, ganv khat khang ryanra nkhamei kachamlou khang kage nai e twmei nang ai rui laa tow the. Second reading khou Saint Paul ruina Romans mei nunc guay ta advice na salou bam the sei hei. Nangniw guay pumc tei ringhmei ravcha swna lungc o twna salou the. Let your body as a living sacrifice. Nang pumc tei ringhmei ravcha swna lungc o twna sa the. Nang ai tuang panty khou laa tow khang kage nai. Maansei akhat ruina theic kei pi ganv khou, mak pi ganv khou nang ai rui sa e, theic ta kamei pui pu tei thu kasan gaymei the. Tabui zaeng khou rui kaniw guay thu mei tuang kandih khou hei ryanramei azuh tei galou twna tat katuang di the. Mei tuang ryanramei tei kimna tat katuang di the. Tiki ringc bam dumei nang ai di the ryanrana bammei twna sa e. Mei khou thu tabui zaeng khou rui cho, ringcna bammei hei ryanra zaeng simei sa khru e. Asei Saint Paul ruina Khristian nunc guay ta sa e, nunc guay tuang panty ringcna bammei hei icham chamna ringhmei tuang panty swna mak ge. Tiki ravcha swmei tuang, sacrifice swmei tuang panty lungc pat ro. Kummei tei thu tukum khang tha, Khristianmei tuang latdanv azuh tei lungc kei khang kage nai e. Kumpui ganv khou ryanra zaeng simei tei sa khru guang puni e. Mei tuang kummei tuang panty tei gayliangmei ravcha, gayliangmei sacrifice. Sacrifice nai pi zaeng khou rui suffering gang e. Suffering nai pi zaeng khou rui nzianmei love twmei tei gang e. Twmei tei Romans mei nunc guay khou Saint Paul ruina than thiak thiak ringhmei ravcha ram lung lungc o, mei ram lung di the, gayliangmei, mei ram lung khou di the, ryanramei phangnamei, mei ram lung khou di the, nzianmei nainamei Khristianmei nunc guay le na kamei rui salou the. Kumna asei tuang gospel khou Ravguangc Jisu Khrista ruina katuang sibokmei nunc guay khou sa the, ai zaeng akhatni neih khat thu mei tuang kandih khou hei ryanra ryanrumei sa khru guang puni e. Kumna amuh daihmei nunc guay ruina khatni Pharisimei nunc guay ruina, Sadduceemei nunc guay ruina, ravchapmei nunc guay ruina ai ta hei, mei ai ta swluai puni, zaeng ni thumh pui tei ai ringcthau ta puni. Ai tuang panty khou ryanramei sa khru guang puni na kamei rui sa kan e. Kumpui ganv khou Peter ruina sa e, Ravguangc le, nang khou ryanramei khat si nai nuh mak ge, twna sa e. Meic ganv khou Jisu Khrista rui tukum sa kan bo. Seitaan le, athei ahu khou ruina bam kanu, bam mak kanu. Tat kan o, twna sa e. Get behind me, Satan. Jisu rui na icham chamna samei lat ta kum cho tiki, Peter le, nang rui na asei hei nang tuang panty kat patlou du lana, kha hym bammei tuang panty patlou du lana, asei athei lei zuan e the, thei lei zuan gang the. Athei lei zuan e, nang ai ta zian e tei thu, ai rui ryanramei tuang saruk tei nang ni phungc kacham khang kage nai e, kamei ta sa tuang e. Nang ai tuang zianmei ai rui na kandih baihmei ta zianna taanc patnamei tuang taanv khou nang rui na thing bam tei thu, ai ta zian rio ta sa tuang kum tuang e. Kum tu nang hei nthiammei maansei di the, nang hei gaymei maansei tuang latsa mak khe, kandih tuang lungning gutmei tuang latsa the tabui zaeng khou rui, athei khou rui tat kan o, athei khou tat kan o, Peter le, Seitaan le, ta ka sa kan e. Kummei zaeng khou rui na, Ravguangc Jisu Khrista rui mei tei sa tangmei tang kum sa dat bo asei tuang gospel khou, thowkumhmei ai ta zianmei maansei thu, kaniw guay tuang cross tei phungc lana, athei lay kan du, kara karana ta nuh mak lana, deny themselves, kara karana ta nuh mak lana, athei lay kan du twna sa e. No cross, no Christ. Nang tuang cross tei phungc zi the, nang tuang Khrista tei nang nai ta mak khe, twna Ravguangc Jisu Khrista rui na sibuangmei nunc guay ta sa kan the. Mei tei dinc chu tabui cho, nang ai rui Ravguangc Jisu Khrista ta zian e twmei tei thu, ryanramei hei suaimei na sa khru guang puni twmei tei nang ai rui laatow khang kage nai e. Kumna khamh pi ganv khou Ravguangc rui sa e, nang panty khou tu gay zang gaymei syanlan azuh nai se, nang bumhaengc ta rhei mak ki tei thu, tabui kabah nai ni cho. Nang ai kheng na, ryanra zaeng sina bammei, ganv khat khat ta kok karina, nang ai tuang panty hei katna bammei hei, zianmei nai khang e, zianmei hei tabui khang cho, nang ai tuang bumhaengc rhei khang e tabui ta mulou riu. Kumna puipu sw bammei nunc guay, na nunc sw bammei nunc guay, officer, doctor, engineer, political leader nunc guay, khatni father, sister, catechist nunc kaguay, nang Christian sw bammei nang ai tuang panty guay, kat patlou nimei, ryanralou nimei, khatni nzianlou nimei hei mari khat e twmei tei nang ai rui ningtow khang kage nai e. Puipu tuang panty khou hei asei hei, nowpu kanhei rui na kaikhunc kasiamh thau ni the twna lungc thau pi ganv khou, kaniw guay rui na kapu swmei tuang taanv taanc pat zi, kapui swmei tuang taanv taanc pat zi, na nunc ta gaymei chaeng khou dinclou zi, zip thau, zi sau zai zi, kaniw guay ta dungc chamna na nunc guay kagaymei latsa ravkai tu duang tat zi. Hamana kaniw guay rui na tat tat lana, kaikhei kaikei kainingmei khou, kabah naimei tuang pary na sa rana kaganv timha ta bam di thu, ryanramei ta kana nunc guay khou tiilou bam zi di thu, kana nunc dai tha bu khou, kana nunc rui na nzianmei tei thuay cho laatow mak puni, kapui kapu rui ni kana nunc tuang nchumhmei kalingmei nzianmei tei laatow mak puni. Na nunc swmei guay ni kapui kapu ganv thau sw kei pi ganv khou, apui apu ta zian e tei thu sa bam, kaniw guay tuang ryanra tei thaylou mak, kaniw guay rui kalung ngam mak, bammei ta thaylou mak, nkhalou ni mak, suan kei the, chuzi the, latsa gay lang e, namsi the ta bam tei thu, kapui kapu ta kaniw guay rui na nzianmei tei matik cha mak ge, nzianmei tei kaling ngam mak ge. Kaniw guay rui na mei tuang kandih, kapui kapu rui na mei tuang kandih galou duna tat pw khou, ringc bam dumei kana nunc guay rui na tukum kakhatna bo, apui apu ta ai rui nzian chuyna nzianlou mak ge ni twmei tei laatow puni. Tabui zaeng khou rui, ryanra nkhaenglou cham mak ge. Kumna, officer sw bammei nunc guay ni, doctor sw bammei nunc guay ni, political leader sw bammei nunc guay ni, mei kaguay, engineer sw bammei nunc guay ni, mei ganv sw, kandih tuang taanv taanc ta bammei nunc guay ni, mei tuang officer di the twna sa pi ganv khou, kaniw guay rui na kakai kailuangc khang na mana, kakai kaikhunc khang na mana, kandihmei khang taanc pat kan ni the twna dingmei tuang gaymei bammei. Mei khou hei ni, kaniw guay rui na ryanra nkhamei tei kazauhna taanc patloumei tei thu, maansei kaguay, prazamei maansei kaguay, meic kaguayna khou rui na nzianmei tei laatow tuang e. Samna sa khou doctor swmeipu akhat rui na, kamei rui syan azuh, kaganv azuh kaina, tingkum azuh buna syan azuh kaina, lairik le sw chamlouna doctor sw pi ganv khou, kamei rui na doctor sw thaumei ganv khou, kamei rui salou nimei na sa, ryanrana gangna sana, atuang mei sw e, mei nai e twna sa ni, sa gang khang, gangna sa bammei pui tuang, patients tuang, pu tuang nuhlou zina, tiilou nimei pu na ti, salou nimei latna salou duna tat ti thu, syan tuang lam khou na, syan tuang taanv nimei tuang lungning khou na gu bam ti thu, mei ganv thau khei pi ganv khou, doctor pu tei ganv thau khei pi ganv khou, kamei hei ai ta bammei hei, meaning ma ini, kabah ma ini twmei tei nzianmei tei laatow mak puni e. Mei tu kumna, nang ai tuang panty, father sister sw bammei nunc tuang panty, catechist khou ni, Rav tuang taanv khou taanc pat the twna kat bammei nunc guay tuang panty khou ni, nang ai rui na ryanra nkhamei, sacrifice, suffering tei nang ai rui kazauhmei thu, nzianmei tei laatow tu mak ge. Nzianmei hei tabui chu ni twna Khristianmei kaguay rui ni kalun tei thay makna bam puni. Kummei zaeng khou rui, ruprian sw bammei Christian nunc guay, Christian sw bammei nunc guay, nang ai na asei tuang reading khou laa tow e. Kat patlou thaymei, khaenglou thaymei, khatni zianlou thaymei twmei hei mari nai e. Khat nai tei khat nai puni, khat tei nai mak khat tei khat tei nai mak puni. Nang ai rui thu zian bam, ryanra thu ryanra zi tw bam tei zianmei tei mapung pha mak ge. Kummei zaeng khou rui na, mei hei mari khat e, Christianmei tuang panty khou, mei hei kazauhmei the, zianmei hei thay mak puni, zianmei twmei hei tei mei the, nang ai tuang bumaengh hei, ringhmei bumaengh makna bam puni twmei tei laa tow khang nai e. Ryanra nkhanglou nimei, kat patlou nimei, ryanra nkhanglou nimei, khatni zianlou nimei twmei hei kariang khat e twmei tei ai rui salou ni the. Ravguangc rui na meic guayna ta suaihiamloumei sw diu. Kapu, Kanac, khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.